Gudde Mëtteg vu Bréissel. Gudde Mëtteg, Här Goerens. Gudde Mëtteg. Wéi Der gesitt, si mer dës Woch hei zu Bréissel an net zu Stroossbuerg. Och bei eis ass wéinst dem Coronavirus d'Aarbecht e bësse reduzéiert ginn. Dowéinst si mer dës Woch hei bliwwen. Mir wollten awer net iwwert de Coronavirus schwätzen, mir wollten iwwert déi humanitär Kris am Moment a Griichenland an der Türkei schwätzen. D'Türkei huet d'Grenzen opgemeet an d'Flüchtlinge Richtung Griichenland geschéckt. Dem Erdogan säin Argument ass, datt d'EU sech net un den Deal gehal hunn, dee se 2016 mat der EU ënnerschriwwen hunn, fir déi Refugiéen zeréckzehalen. Kënnt Dir eis enk e bëssen erklären, ëm wat an deem Deal do gaang ass a wat da lo op eis duerkënnt a firwat déi humanitär Kris grad stattfënnt? Also nach eng Kéier fir d'Faiten ze rappelléieren, D'Tierkei hat sech gëeenegt mat der Europäescher Unioun, fir keng Flüchtlinge méi op d'Insele kommen ze loossen. D'Festland war ausdrécklech do ausgeschloss, mee et stong awer an där Vereinbarung, datt d'Tierkei och géing alles ënnerhuelen, fir eng e Passage vu Flüchtlingen iwwer d'Festland, also iwwer d'bulgaresch respektiv d'griichesch Grenz, fir dat ze verhënneren. Dorun ass scho net gehal ginn. Den Erdogan huet am Fong och keng Argumenter. Dat do si Saachen, déi reegelt een an engem proppere Gespréich, aplaz datt een do direkt op de Modus Erpressung iwwergeet. Wat kann d'EU elo maachen? Wat wäre elo déi nächst Schrëtt, déi elo kéint ënnerhuelen, fir déi humanitär Kris elo esou séier wéi méiglech ze léisen? Déi humanitär Kris, do huet d'Europäesch Unioun Mëttel, déi soll se asetzen ënnert den Auspizie vun dem UNO-Hëllefswierk fir d'Flüchtlingen. Et soll een iwwerhaapt déi bei den Operatiounen do vun där Envergure ëmmer aschalten, da weess een, datt et no de Reegele vum internationale Recht ofleeft. D'Europäesch Unioun huet awer och en neien Accord mat der Tierkei auszehandelen. Dat dolaascht kënnt se net. Mir musse wëssen, datt d'Tierkei de Moment 4 Millioune Refugiéen huet. Iwwer den Erdogan kann ee villes soen. Et gëtt och villes geschriwwen. Dat meescht, wat iwwer e geschriwwe gëtt, ass negativ. Mee op engem Punkt muss een awer der Tierkei zougestinn, datt si mat där Laascht do vu 4 Milliounen net grad eleng gelooss goufen, mee ausser der Europäescher Unioun huet och keen hinne wesentlech gehollef. D'Europäesch Unioun huet dat natierlech och gemeet, fir keng net ze vill Flüchtlinge bannent hir eege Grenzen ze kréien. Wat se elo ka maachen, ass versichen an där Task Force, déi elo d'lescht Woch agesat ginn ass tëschent der Europäescher Kommissioun an der Tierkei, e Wee ze fannen, fir do erauszekommen. Se sollen dat op eng propper Manéier maachen. Se solle kucken, datt béid Parteie Previsibilitéit kréien. Iwwert de Gesiichtsverloscht schwätzen ech net, well wann ee mengt, misst ee elo d'éischt kucken, datt deem engen oder den aneren seng Éier gerett ass an d'Leit gi krepéieren op déi elentegst Manéier op der Plaz selwer, dat geet net. Ech mengen, mir sinn alleguer, mir sollen äis behuele wéi erwuesse Leit, déi sech dem Humanismus verschriwwen hunn, déi eng wéi déi aner, an da kënne mer vläicht op eng. op Situatioune kommen an op Biller, déi mer owes an d'Haus geliwwert kréien, déi e bësse besser ausgesinn, wéi dat, wat mer elo all Dag erliewen. Ok, dat heescht, dem Erdogan muss awer gehollef ginn. Nee, d'Flüchtlinge musse gehollef kréien, net den Erdogan. Net, jo. Den Erdogan soll gehollef kréien, datt e kee Grond méi huet, fir z'erpressen. Jo, ok. A vun der EU-Säit, wourun ass sech dann do net gehal ginn, wat den Deal ubelaangt? Jo, also wann ee just eng. buchstäblech Interpretatioun mécht vun engem Accord, an et weess een, datt de Problem net geléist ass, wann deen Accord ausleeft, da muss ee sech de Virworf gefale loossen, datt een net wäit genuch virausgesinn huet. An dat werfen ech der Europäescher Unioun vir. Et war erkennbar, wéi déi lescht Suen ausbezuelt goufen, datt et net géif duergoen, datt d'Tierkei dat do och net eleng géing packen. datt nodeem Iblit erëm an d'Steinzeit zréckgebommt gëtt, datt do awer eppes misst geschéien. Also d'Europäesch Unioun, dat wat se richteg mécht, dat ass de Schutz vun den Aussegrenzen. Se muss awer och wëssen, datt d'Grenze mussen opbleiwe fir gewësse Leit, déi Rechter hunn. An déi Rechter, déi stinn an internationale Konventiounen, déi souwuel Griichenland wéi och all anert Land ënnerschriwwen huet. A wann dat deem enge Land ze vill gëtt, da muss d'Europäesch Unioun och eng Solidaritéit organiséieren, datt dat Land, wat op der viischter Front, wann ech mech esou däerf ausdrécken, datt dat entlaascht gëtt. Griichenland ass jo nowäisbar kee Land, deem et gutt geet, a se mussen an där doer Hinsicht gehollef kréien. Woubäi ech och net wëll Griichenland vun all Virworf fräispriechen, well wann dat stëmmt, wat och elo d'New York Times viru kuerzem reveléiert huet, datt et geheim Plaze ginn, wou d'Leit à l'insu vun den internationale Rechtsinstanzen. festgehal ginn, ier se erëm zréckgefouert ginn. Dat geet net. Dann hoffe mer, dass do séier eng Léisung fonnt gëtt. Ech soe villmools Merci a bis déi nächst Kéier. Merci och.